Dyma ni'r goben Cymreig, Gelau'r Loti, caseg 30 oed. Hi nath mynd â cwpan siwr Tywysog Cymru ddoi. Am y tro cyntaf i'r frydfa Gelau'r. Ar ôl 70 mlynedd o fagu cofiau Cymreig. Felly'r gaseg yma wedi gwneud hanes yn y sioe yma eleni. Fel y gwelwch chi, mae'r beirniadu unigol wedi dod i ben yn yr adran cystadlu am y Bencampwriaeth Mewn Llaw. The judge has completed individual showing in the in-hand. Ac wedyn i'ch atgoffa chi, mi fydd enillydd y Bencampwriaeth tan gyfrwyd ac enillydd y Bencampwriaeth Mewn Llaw yn mynd ben yn erbyn ei gilydd ar gyfer Prif Bencampwriaeth y Ceffylau. Ond fi'n credu bod yna benderfyniad wedi dod. Os, ma fe. Dyna fe, dyma pencampwr yr adran C, ynddi fe? Ie. Glynwyn Annie Power, gaseg. Ie, caseg gwag. Caseg gwag, ie, i Scott a Kelly Gibbons. Fel mae'n digwydd honnodd yn ffefryn ni hefyd, Rob. Felly, neis gweld mae'n ffefryn i Annie, Scott Gibbons. Ie, nes ti'n gweud na fo, do fe Owen? Oli yn y Rob war y ti. Scott Gibbons, brydfa Timor, a'i wraig wedyn Kelly Gibbons, a Gwen Heppenstall wedi magu'r ceffyl. Ond Scott wrth y pen wrth gwrs, sydd yn rhan mawr iawn o'r frydfa Glynwyn erbyn hyn. I fame frydfa Timor wrth gwrs. Nhw hunain wedi cael argraff mawr ar y cofiau Cymreig o West Yorkshire, lle wedi teithio'n bell. Y gaseg yma wedi ennill yn Llambed, yn sioe fer Llambed yn gorffennol, Cheshire County yn ogystal. Dyma'r tro cyntaf i fynd ar tocyn i sioe ceffyl y flwyddyn. Y diwetha ni weld Adran Ec yn mynd i sioe ceffyl y flwyddyn o'r sioe yma oedd synod Lady Lilian, dwi'n meddwl. Yeah. Ac mi ath i mlaen i fod yn brif bencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn. Fe nath i. Ysgwn i a fydd Glynwyn Annie Power yn gwneud yr un peth. Ie, Lady Lilian wedi cael ei ddewis gyda'r beirniad y diwrnod na. Cal Hester, Olympaidd. Ac wrth gwrs Shetland bach yn is Bencampwr. Felly ni byth anghofio y Shetland fach yma. Randall of Catchpool, wy'n credu, yw'r enw. Ie, march yw dros 4 oed i'r perchynog Anna Stevens. Wedi i anfarwoli gan y cartŵn Thelwel, os chi'n cofio. Ie, o'n i'n dwlu yn o'r Nafis Dylan. Ie, fi. Ie, dyna fe. Ond gyda'n sioe Gymraeg, braf i gweld un o'r brydau Cymreig yn mynd trwyddo wedyn i'r sioe ceffyl y flwyddyn. Yn sicr. Mae yna gynrychiolaeth gref wedyn yn dos. Diddorol bod Mr Harforth yn cael maic yn ei wyneb, a maen nhw'n gweud pam ddywyses di hwnna, a diddorol clywed wrth gwrs bod e'n egluro beth mae fe wedi gweld yn y pencampwr mewn llaw ar y maes Glynwyn Annie Power. Pobl yn licio gwybod, mae pobl eisiau atebion ar rhesymau yn dos, a digon teg. Mae Triana Scott yn gyffod egluro nawr, trial siarad. Safiad a anal i gael rhedeg nawr Scott bach. Ie wir, i fam yng Nghyfraith, Gwen Heppenstall wedi magu'r gaseg yma wrth gwrs, Glynwyn Annie Power. A Scott yn briod ar ferch Kelly Gibbons erbyn hyn. Heppenstall cyn hynny. Quick word with our reserve in-hand champion, the Shetland. Good day for you. Good luck coming back. I'm sure, because when were you judged? On Monday? Monday morning. So in the heat, it was worthwhile coming, so you had the reserve in-hand champion. Well done, you. Ydy, mae'n braf weithiau cael y cyfle yn dwi i glywed oddi wrth yr heini sydd yn dangos. Odi, mae e. Ond yn gweld y Shetland bach yn gwneud fi wenu Randolph of Catchpool. Mae hwn a tema bach o garreg rwy'n credu. Over in the right-hand side there of the grandstand, of course, we've got a side saddle. Absolutely delightful to see a young person there riding a small... Nawr te, hwn i a bydd y gystadleuaeth ar sioe ceffyl y flwyddyn yn cael
i'r rhedeg ar wahân, ac gan bod yr ceffyl gwedd ddim wedi dod mlaen, a oedden ni'n gallu meddwl bod Annie Power yn mynd i gael y tocyn bach na, neu a oedden nhw wyn i rhedeg dosbarth bach arall. Achos fel arfer, os nag os na geffyl gwedd yn mynd trwyddo, mae yna gyfle i rywun arall i ddod i gystadlu os yn erbyn enillydd y gystadleuaeth yma. Dyna fe, Os rhaid i hynny ddigwydd, neu? Gall gwed yn tiflannu ni nawr, os ta ceffyl gwedd o Annie Powers drian, a bod y Shetland yn adran A, wel, byddwn ni'n gweud bod y tocyn yn mynd i'r is Bencampwr, y dosbarth hyn. Ond fe gawn ni weld, mae'r gymdeithas wedi wneud yr ddoi ffordd yn y blynyddau cynt, a dala ni mas, so cyn bod ni'n dechrau meddwl bod Annie wedi cael y tocyn bach na, well i ni fod yn siŵr, ynddo fe. Scott Gibbons ar dan hefyd eisiau gwybod. Wedi wneud gwaith arwrol drwy gydol y dydd heddi yn dod yn rhedeg o gwmpas y cylch. Di wir. Yn draddodiadol, ni'n gweld sash glas yn dyn ni gyda sioe Ceffyl y Flwyddyn. Ni'n gweld y sash ni eto, ond dwi'n meddwl bod ni'n ddiogel i weid mae hi fydd yn mynd ar tocyn hynny, oherwydd pe bydde'r Ceffyl Gwedd yn dod mewn, bydde ddim yn ymharu ar y tocyn hynny mewn unrhyw ffordd. Achos Mr Harfodd sy'n beirniadu y ddwy gystadleuaeth, y gorau ar y maes frenhinol, ac yr un sy'n cael y tocyn i ni fynd i sioe Ceffyl y Flwyddyn. So, byddwn ni fel mae Owen yn gweud, mae rhaid ni fod digon siŵr, ond gawn ni weld, fel arfer, mae yna sash fawr bert yn dod yn dose. Ac i'ch atgoffa chi hefyd, mi fydd enillydd y Bencampwriaeth tan gyfrwy yn mynd yn erbyn. Yr un sydd wedi ennill fan hyn, wrth gwrs, sef Glynwyn Annie Power, a wedyn y gorau o hefenni yn ennill y brif Bencampwriaeth yn 2022. Heb anghofio'r Ceffyl Gyrru, wrth gwrs. Dwi'n gallu gweld yn barod yn y cylch casglu. Felly fyddwn ni'n gweld y ceffyl hynny'n dod fewn hefyd. A mae'n atgof da yn dweud bobl sydd wedi dod yma i weld y gystadleuaeth mae heddi. Atgof o beth sydd wedi digwydd yn ystod yr wythnos. Stori fach na. A'r prif gylch, a'r cylch casglu, cylch cyffylem y ddrwg di fi. Mae'n ddiwedd wythnos. Ymddeiriadau.